Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejarah bangsa kita. Kali ini kami membawakan satu lagi kisah menarik dalam membongkar kisah sejarah. Dan kisah untuk kali ini ialah sejarah orang Bugis. Seperti apakah kisah ini? Mari sama-sama kita saksikan apakah kisah sejarah bangsa kita untuk kali ini. Orang Bugis, dalam bahasa Melayu disebut Bugis, suku Bugis atau orang Bugis, berasal dari Kepulauan Sulawesi di Indonesia dan kini dengan populasi seramai 3 juta mendiami hampir ke semua kawasan di Sulawesi Selatan. Penaklukan Belanda pada kurun ke-17 menyebabkan sebahagian daripada mereka berpindah dan kini telah bercampur dengan suku lain di Sumatera, Kalimantan, Jawa, Semenanjung Malaysia, Sabah dan Sarawak. Mereka adalah pedagang rempah-rempah dan kemenyan. Sebagai pengetahuan bertulis yang dikawal oleh British, bahwasanya etnik Bugis cukup terkenal di dalam bidang maritim di Kepulauan Melayu dan di dalam bidang ekonomi. Mereka juga terkenal sebagai pahlawan yang berani, digelar dengan taktik propaganda yang berjaya oleh pesaing seperti Belanda dan Inggris, dan pedagang yang berjaya. Bugis bukanlah lanun seperti digambarkan, serangan di laut, tetapi ianya direka oleh pedagang barat, khususnya Inggris dan Belanda, untuk mencemarkan imej orang Bugis untuk bersaing dalam bidang perlabuhan. Pusat tumpuan utama bagi kebudayaan dan ekonomi etnik ini adalah Ujung Padang atau dikenali sebagai Makassar. Orang Bugis juga merupakan penganut agama Islam dengan minoriti penganut Kristian dan kepercayaan pra-Islam dipanggil Tolotang. Kerajaan pertama Bugis mengikut Lagaligo ialah Weweng Nariwuk, Luwuk dan Tompok Katika. Luwuk mendapat kedudukan istimewa kerana ia dianggap sebagai ketua Bugis. Walau bagaimanapun, pada abad ke-15 berlakunya perubahan di dalam sosial politik, ekonomi dan agama disebabkan berlakunya migrasi penduduk dari pesisiran pantai hingga ke tengah hutan belantara, membuka penempatan baru. Di bidang ekonomi, penanaman padi sawah, pembuatan besi dan penggunaan kuda diperkenalkan. Dari segi agama, adat membakar mayat di setengah tempat mula diamalkan. Pada akhir abad ke-15, munculnya beberapa kerajaan baru menentang kerajaan Luwuk. Antaranya ialah Goa, yaitu Makassar, Bone dan Wajo. Kematian Dewa Raja, seorang Raja Luwuk, menyebabkan perebutan dinasti untuk memerintah Tanah Ugi. Goa bersekutu dengan Bone menaban Luwuk dan sekaligus mempunyai pengaruh yang besar ke atas Sulawesi Selatan.
Menurut kitab Tufat Al-Nafis, bahwa keturunan Bugis berasal dari perkataan beribukan Ratu Balkis, yaitu istri kepada Nabi Sulaiman alaihissalam. Kononnya, salah satu cicitnya bernama Sitik Melengki telah mengetuai perdagangan purba di antara kerajaan Sabah, yaitu Yaman, dengan bangsa Toturaja di tanah Sulawesi. To atau Tou bermaksud bangsa, yaitu kaum dalam variasi bahasa Melayu Polinesia. Mereka mendapatkan bekalan logam, yaitu biji besi yang berkualiti tinggi dari tanah Kedara, yaitu Kedah Tua. Kemudian menjualnya ke pelabuhan kerajaan Sabah, Yaman, dan sehingga ke Tanah Ugi. Pelabuhan itu sehingga kini dipanggil Milangki, sempena nama cicit permaisuri Siba, kerajaan Sabah tersebut. Maka selain berdagang, berlaku juga perkawinan campur, sehingga muncul pelbagai suku kaum Bugis seperti Makassar, Wajo, Boni, Andrika, Mandar, dan Tougi, dan lain-lain. Selain itu, mereka masih mengekalkan budaya, yaitu amalan mengawini putri-putri raja yang berdagang. Meminta bantuan perang dengan mereka, contohnya boleh dilihat seperti Putri Raja Aceh, Putri Raja Perak, dan lain-lain. Kononnya, bangsa Bugis ini telah menyatukan Batik Selapang, yaitu 9 bendera, dengan cara diplomasi, damai, dan paksaan. Penggunaan kisah-kisah lama, payung merah, semangat nenek moyang, dan agama digunakan untuk menyatukan pelbagai suku, sehingga tertubuhnya kerajaan Goa yang terkenal tersebut. Namun begitu, pemberontakan suku Bugis Bone Arung Pelaka pada tahun 1696 dengan bantuan VOC Belanda telah mengkhianati perjanjian ini, mengubah fakta sejarah dan menghilangkan sebagian besar buku-buku sejarah penting bertulisan Makassar dan hanya mengekalkan sebagian dari buku La Galigo untuk menghalalkan tindakannya menjatuhkan kerajaan Goa pimpinan Sultan Hasanuddin pada tahun 1670. Kesannya, bangsa Melayu Polinesia yang ada tulisan tersendiri ini telah kehilangan banyak kisah dan fakta sejarah. Kini yang tinggal hanya karya epik dongeng yang panjang bertujuan untuk melemahkan bangsa ini oleh penjajah Belanda. Maka tidak hairanlah banyak pengaruh bahasa Arab Yaman, terutamanya dalam bahasa dan tulisan Makassar, yaitu hampir menyerupai tulisan lama di runtuhan empangan Ma'arib yang terdedah pada perdagangan jarak jauh dan perhubungan dengan bangsa luar. Semua ini dapat dilihat dengan jelas sebagai misal pengaruh bahasa. Tiai burane punne tena amalalaki badik. Artinya, bukan lelaki jika tidak memiliki badik. Perhatikan perkataan amalalaki adalah bunyi asal perkataan Malik. Perkataan Arab Yaman manakala budak lelaki membawa senjata pendek adalah juga budaya bangsa Yaman dipanggil Jambia. Berbeza dengan bahasa Tougi. Tania ugi nareko dena punai kawali. Erti bukan ugi jika tidak punya kawali.
juga menyerupai bentuk badek.